السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم حوالينا ولا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ ana'dhimi. Sè molja para pejabat pemerintah, utamanya Bapak Wakil Bupati Pamekasan. Sè molja Forkopimka Kecamatan Kota Pamekasan, yang dalam hal ini dihadiri oleh Bapak Camat. Sè molja jhughân segenap kepala-kepala desa se-Kecamatan Kota Pamekasan, otamaèpon tuan rumah, Bapak Kepala Desa Nyala Budaja beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sadhâjâ panitia penyelenggara Dzikra Maulidir Rasul, sadhâjâ hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Bâdâ sèttong dhâbu dhâri ajunanèpon Allah mènangka pembelajaran hidup kepada kita pada malam hari ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama matsalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama', fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nasu wal an'am. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha ataha amruna lailan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Kadzalika nufassilul ayati liqaumi yatafakkarun." Shadaqallahul azim. Semata-mata hidup di dunia ini tidak ubahnya bagaikan hujan yang turun, yang Aku turunkan dari atas langit. Fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nasu wal an'am. Maka kemudian hujan yang turun dari atas langit bercampur di bumi, sehingga karena sudah bercampur di bumi, tumbuhlah tetumbuhan yang bisa dimakan oleh manusia dan hewan-hewan. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha. Wa zayyanat. Sehingga di mana pada waktu bumi sudah tampak segar, sè anyama bu-tombuwân yang hijau-hijau ampon kalowar kakabbhi aghâ' samangkèn. Sè anyama rebbhâ dâlâ lesso. Sè nabu'. Sè anyama rebbhâ mangkèn ka'dinto dâlâ lesso sè mellè obat. Kerrèng-kerrèng tombu polè. Sè anyama orèng manja ka'dinto ampon la seggher ngabâssaghi lèbut tambu angèn. Akhèrra pas bâk konèng, konèng, konèng. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha. Pas sè andi' padi pas ngoca'. Sè andi' padi pas ngoca', "Arèya bi' engko' dhuli èarè'. Bâdâ sè èkakana lagghu'. Bâdâ sè èkakana dumalem. Bâdâ sè èkakana sabulân aghi'." Tapè ternyata, ataha amruna lailan au nahara. Di-budina Allah pas adhâbu, "Datanglah musibah kami." Musibah itu terjadi pada malam hari. Musibah itu terjadi pada siang hari. Ketika musibah itu terjadi, ternyata faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi. Orèng ghi' ta' ngarè', bi' engko' èarè' kadâ'. Orèng ghi' ta' panèn, bi' engko' èpanèn kadâ'. Seakan-akan mereka itu orang-orang yang menanam, seakan-akan tidak bisa berbuat apa-apa. Ghi' ta' manja, temmo la tompes pas rata. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun. Demikianlah kami menjelaskan tanda-tanda kebesaran bagi orang-orang yang bertafakur. Mangkèn musibah ta' bu-ambu. Malar moghâ Pamekasan dhâr ghi' pasalamet bân Allah. Amin. Dhâr pasalamet kabbhi. Amin. Terutama è dhisa ka'dinto dhâr pasalamet. Amin. Anapa ghulâ ma' adu'aaghi dhisa ka'dinto? Jhâ' sè ngonjhâng. Ya kalèbun laèn. Ya èdu'aaghi, ya mon ngonjhâng. Kèng ghi' bhuru ghulâ mator, Pamekasan dhâr salametta. Berarti para rabu, dhân ghulâ bân ajunan mèreng ayat Al-Qur'an ghi' bhuru. Apa kesimpulannya? Tello' kesimpulanna. Nèka sè terrangaghi ghulâ malem arè. Sèttong, dhâddhi manossa ka'dinto, para rabu, ta' nèng wat-maghâwat. Bhender? Sè soghi ta' nèng ghâ'-maghâghâ' soghina. Pakon matè. Pejabat jhughân ta' nèng ghâ'-maghâghâ'. Sadhâjâ kèyaè, termasuk sè neggu' mik, ta' nèng wat-maghâwat. Sadhâjâna ponapa, para bapa', para èbhu, ka'dinto sadhâjâna tètèpan dhâri ajunanèpon Allah. Bagaimana cara memahami tètèpan ka'dinto? Nalèkana andi' èlmo, ghuna'aghin èlmona kaangghuy mateppa' abâ' bân mateppa' orèng. Saporana, samangkèn ka'dinto ampon cè' akhèrra zaman, bânnya'an mateppa' orèng, abâ' dhibi' kaloppaè sè pateppa'a. Lerres napa bhunten? Padahal, dhân kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli, dhâng-kadhâng, ngèrèng. Dhâng-kadhâng orèng maos Al-Qur'an ka'dinto bukan justru Qur'an memberikan manfaat ka orèng sè maos, wal Qur'anu yal'anu, justru Qur'an melaknat orèng sè maos. Kenapa demikian? Nalèkana maos Al-Qur'an ka'dinto ternyata sè èghighiri sè maos. Conto, Musleh. Dhân kaulâ ta' matora panjhennengngan. Dhân kaulâ dhibi' pajhât la ta' nèng didâ', abâ' panèka orèng ta' ghenna. Sanèka, nalèkana Musleh ka'dinto maca Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun." Sangat besar marahnya Allah jika kamu hanya bisa berbicara, tapi kamu tidak pernah mengamalkannya. Musleh ghun la bânta malolo. Ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', èsoro morok, èsoro apidato, ngonjhâng, Alhamdulillah bisa, kadhâ' malem arè mangkèn panèka morok malolo, tapè ternyata Musleh ta' toman kalakonin. Musleh nalèkana maca Qur'an, bukan justru Qur'an itu memberikan rahmat ka Musleh, tapi justru Qur'an melaknat Musleh. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Mangkana dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân nènga ka sètan cè' bengngessa, padahal padâ sètanna. Dinalèkan sapanèka, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Can sètanna, mon padâ sètanna jhâ' ngis-bengngis. Allahu Akbar. Bârâmma para rabu? Panjhennengngan jhâ' ra-sara, Kè Musleh. Ta' langkong, Nèng. Dân kaulâ bânnè nyinggung panjhennengngan. Makè dân kaulâ mon ngalakon nè-bânnèyan, tongghâl duwâ' bân sètan. Can orèng, kata' sakola. Kata' sakola, ma' bisa. Torè. Panjhennengngan mènabi atahlil, pagghun maos surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Empon sampè' dâ' budi. Sèra sètan panèka, tokang mawaswas. Pasèra? Minal jinnati wan nas. Sètan panèka sè tokang mawaswasan orèng ka'dinto, dâri jin bân dâri manossa. Bânnè jin malolo. Mala ngosèr jin, ngosèr sètan sè dâri jin, ghâmpang. Dâ' remma, maca ayat kursi, katonon. Kèng mon sètan sè dâri manossa, jhâ' maca ayat kursi, padâ macana jhâ' ala pola. Mon ta' pasèla, mayu, mon ghun ayat kursi, engko' apal èko. Kan makè din-daddin ta' patè kalowar, makè. Berrit mon lambâ' cè' bânnya'an, sampè' osa èntarraghi ka dhukon berrit. Mangkèn ta' patè bânnya' berrit. Anapa? Manossana la berridan bân berrit. Kadhânon. È Kolpajung ri'-bâri'en can bâdâ din-daddin pocong kowa. Èngghi. Allahu Akbar. Nèka bâdâ kalèbunna èngghi bâdâ èngghi. Èngghi tèngghâl. Para rabu. Bâdâ pocong, mangkèn can sobung ampon pocongnga. Adâ' ampon. Ka'dissa' mon kèng jhât pocong asli, maca ayat kursi, ondur ka'dissa'. Tennang. Mon ghun dân kaulâ bân panjhennengngan tatemmo bân din-daddin sè dâri jin, tennang, bânnya' ca'-bâca'an. Kèng mon urusan padâ manossana sè dhâddhi sètan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan bâdâ para rabu. Dhimèn ka'dinto bâdâ cerita hikmah. Mohon maaf, hanya cerita hikmah, sekedar cerita. Bâdâ orèng nalèkana hajji ka'dinto malempar jumroh, malontar jumroh. Orèng nèka mènabi malempar jumroh, malontar jumroh. Ka'dinto bâli kèrè maca'aghi. Bismillahi Allahu Akbar. Crat. Ta' rèng abâli polè. Bismillahi Allahu Akbar. Crat. Abâli polè. Ta' wah bâdâ tolèsanna. Mon bâdâ sètanna jhâ' teppo-teppan. Allah. Ini sebenarnya cerita hikmah. Tapè kaulâ bân panjhennengngan para rabu, walaupun cerita hikmah, bisa pondhut pelajaran. Kenapa samangkèn maènga' panèka ampon kabâdâ'ân? Karena bânnya' manossa hanya punya hati secara medis, tapè atè sè ongghu-ongghu atè mangkèn ta' patè andi' atè. Mon terro ngettessa abâ' ka'dinto atè bârâs napa bhunten, osa sarè nèng tello' kennengngan. Abdullah ibni Mas'ud, seorang sahabat, menyatakan, "Utlub qalbaka fi salasati mawatina." Carilah hatimu itu di tiga tempat. Satu, inda sima'il Qur'an, dikala mendengarkan bacaan Al-Qur'an. Ghellâ' dâri pondhuk pesantren Bettet, bâdâ sè maos Qur'an. Ka'dissa' mon dâ' tes-ngettessana sakalè ka atè, berarti la bâdâ konsletta. Palèng ghun èkowa, ma' nyaman sowarana, dâri dimma ro kana', èkowa. Padahal para rabu, Qur'an ka'dinto jhâ' sakèngnga èpatoron ka ghunong. "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Andaikan Kami turunkan Al-Qur'an itu atas gunung, la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah, maka niscaya kamu akan melihat gunung itu akan hancur lebur karena takut kepada Allah. Yâ, berhubung sè ngèdingngaghi bânnè ghunong, Musleh rèng Blumbungan bân rèng Nyalabu Dâjâ, yâ ta' cor-ancor nang-tennang. Mala ghellâ' parpan bâdâ rèng maos Qur'an, masèpa' sè aroko'. Madèrè. Nyaman sowarana ta' iyâ, iyâ. Anapa wala rabu? Yâ jhâ' rèng bânnè ghunong manossa. Kan bâdâ dhâbu nèng dâlem Al-Qur'an. Atèna manossa nèka mon kadhung ghâli, fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Dia itu hatinya bagaikan batu, bahkan lebih padat, lebih padas daripada batu. Bâto panèka ètoronè Qur'an, ghunong dituruni Qur'an, itu akan hancur lebur karena takut kepada Allah. Tapè atèna manossa mèrengngaghi Qur'an, dâ' tes-kertesna, berarti kan ghâliyân bân bâto. Dingin, jhâ' ghighir, jhâ' dhâbuna Allah panèka, bro. Pon, satu. Èsarèya ka kamma polè. Sarè wa inda majalisid dzikri, cari di majelis-majelis dzikir. Mon bâdâ istighasah, orèng awirid nèng è adâ', orèng adzikir nèng è adâ', sè ghâressa nèng abâ' sengka. Napa polè pas bâdâ orèng awirid, orèng adzikir, mimpin tahlil, mimpin istighasah, pas è bâbâ pas ngoca', "Pola kèng ta' apal ma' kaèn ma' abit ghâllu." Otabâ bâdâ orèng adu'a pas ngoca', "Pola kèyaèna rè kèng ngatamaghi ma' cè' abit adu'a. Ma' ta' la ghântè bhâi." Nèka berarti bâdâ sè konslet, para. Mangkèn nèka jhâmanna pet-ceppet, ènggi. Abâ ènggi. Mon bâ'-abâ'ân mangkèn nèka tahlilan, pas ghi' bâdâ bâcaan Yasinna. Jhâ' paampos tahlil, yâ ora korèng. Pas ngoca', "Abit." Bânnè amin, "Abit." Ènggi, bhender, Bu. Coba pas bâdâ du'a, pas ges-nolges, otabâ tahlilan. Mon marè bâdâ bâcaan Yasin, pas ngoca', "Afdhalud dzikri, la ilaha illallah." È budi pas ngoca', "Cocok." Kennèng onjhâng polè. Pas bâdâ sè ngoca' sanèka, "Jârèya mon mimpin tahlil, bâgi ka jârèya bhâi." Patas mon satèya. Mon pas lè-kalèlè tahlilla. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bilâ sè marè rè kana. Allahus samad. Arèya ngajhâr tajwid apa mimpin tahlil? Pokokna kecca' ta' karè. Sanabâ'ân soro mimpin tahlil dhibi', salbut jhâ' ana pola. Mon ta' pas ngoca', ngèrèng Fatihah pertama, atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ngoca', "Ma' bâdâ Allah è Fatihah, ma' ghuruna satèya rè." Saya ditanya'aghi, "Ma' santa' Fatihah tadi?" Adhu, adhu, ma' pas Allah è Fatihah. Apa? Biyasa dâ' remma. Palèng tèngghi nèka, Tat, Kanjeng Nabi, Tat, bânnè ma' Fatihah ka Allah. Sapa sè adhâbu Fatihah? Ènggi Allah. Yâ bâgi ka sè andi', Pak, hukum ka sè laèn. Ngerti bener sih konsep. Qur'an, marè, pagghun ta' khoso. Majelis dzikir, marè, pagghun ta' khoso. Karèttong arepan terakhir. È kamma nèka, Kè? Wa indal khalwah, di kala menyendiri, enga' ka Allah. Mon parappa'na menyendiri, enga' ka Allah, ngetes atèna, bârâs. Mon ngèdhâ, ta' bârâs. Ta' bârâs. Ah, ngerok. Mon can tasbihna nèng sè acora' yap-siyap. Temmo ghâgghâr dhibi', tè. Sanè tanya'aghi, "Ollè bârâmpa bâcaan?" Padâ ta' ètemmo, jâ. Allahu Akbar. Nèka para rabu. Mon la tello' ka'dinto la ta' andi', kadhi ponapa ca'èpon Abdullah ibni Mas'ud, "Fasalillaha al-qalba al-akhar." Maka minta bâ'na jârèya ka Allah hati yang lain. "Fa innahu la qalba lak," karena ternyata kamu pada waktu itu sudah tidak punya hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Tuh, ketek, ketek. Tester, tello'. On. Alhamdulillah, ambu. Pon, marè, pon. Oke, pon. Ya wes, pon. Ta' pon repot. Mon ka ghulâ soro ambu, ghulâ cocok. Arèya nyaman cocok modâ. Ana? Ah, buru soro ambu satèya terros bân, Pak. Mosa ngèrèng nyelap budhâ jâ. Iyâ, mayu. Iyâ, man, bener, wan. Pokokna sampèyan pas ngoca', "Up," jâ nèka. Lonjak ghulâ. Sakalangkong mon ghulâ. Wah. Coba pakai telepon. Terros, apa? Iyâ, mayu. Iyâ, mayu. Jârèya sè acabis bânnè bâ'ân. Pak, bâjâna sè ngoncang, rè. Rèng sè nyoro jâ ta' kèra noro' acabis, yâ. Pak. Rabu. Kesimpulan yang nomor dua dari Al-Quran itu tadi apa? Kesimpulan yang kedua dari Al-Quran itu bahwa ojhân panèka èstona rezeki dâri Allah. Ghulâ onèng pangajiân semmobâk èdhukanè sareng almarhum Kiai Haji Mawardi Bârâ' Lèkè'. Bâk semmo duka ka dhân ghulâ. Sanèka carètana. Bâdâ acara mantan dhân ghulâ sè acaramah. Kiai èpadu'a almarhum. È bâktona dhân ghulâ acaramah, ru-kaburu, dhân ghulâ mator sapanèka, "Ta' langkong sè ka'dinto bisaos, tako' ojhân polè." Ghun ghulâ ngolok salam, emmik nèka ghi' ta' èpandu, langsung ècandhek sareng kiai. Pas adhâbu sapanèka. Bâdâ dhâbu dâri ghuru dhân ghulâ. Sapanèka, Kiai. Bâdâ dhâbu dâri ghuru dhân ghulâ. Orèng aparlo, mon ojhân, kèng rejekkèna lancar. Nèka dhâbuna almarhum, Ki Mawardi Bârâ' Lèkè'. Neng ma'ar ghulâ mowa, ma'ar. Adhu, la sala, orèng kan. Kan mon dâ-ngodâ nèka la kanjât terapas, nè. Ta' patè maèn rem. Dhâddhi, kiai ghuru mungkin sèttong pajhât bâdâ dhâbu sapanèka. Bâdâ dhâbu dâri ghuruna, mon orèng nangghâ' parlo ojhân panèka rejekkèna lancar. Dhâbuna almarhum. Sè nomer dua, tako' makacèwa ka tuan rumah, asabâb parsiapna la abit sabellunna. Sanèka. Nèka pakalèbun, nèka para rabu bânnè kèng ta' nyarang, kèng burto. Bânnè kèng ta' nyarang. Apa nèka molaè ghellâ' jhâ' sakèng pas bâdâ pètodhu soro jhâ' mandi, ta' kèra mandi. Kèng berhubung tadâ' dhâbu, iyâ pas mandi nèka, nèka ghedheng nèka. Boh, mon rèng aparlo nèka ngètèk, makè tarona napa ghi' ta' adhâ'âr nèka. Anapa orèng rabu? Tamoy tako' ta' rampong. San tamoy rampong, Pak Bupati otabâ Wakil Bupati tako' ta' rabu. Onjhângan tako' ta' rampong. Empon, sanna rampong kabbhi para rabu, Ki Musleh tako' ta' hadir. Acora' ri'-bâri'in bâdâ neng è lowar, Ki Musleh, bâ' dâ'-dâpa'a rèya, dâ' remma rèya, dâ' remma rèya, sanèka. Sanna dâteng ka kabbhi nèka nga' nèka. Ojhân terros. Wuh, ngètèk ini, ini keluarga dâlem jhughân mè' gini. Sossa, gini, sossa. Dhâddhi nèka kèng tandhâ rejekkèna lancar. Amin. Pon. Dhâddhi mon bâdâ orèng amèmpè aèng, Ma', mèmpè aèng, nèka neng è dâlem kètab, nèka ma'nana bâdâ duwâ'. Sèttong, jâèpon neng è kètab ma'nana èlmo. Dhâddhi panjhennengngan mènabi ngoladhi aèng, ghulâ ma'nana èlmo. Sabâb orèng nèka mon masalah mèmpè, jhâ' bân-sorombân, Ma'. Sampèyan pagghun ra'-tora'an, mon. Pernah mèmpè neggu' bhâji', rejekkè rè. Mbah bhâji'na kemmè. Mbah ngoca', rejekkè kèng bâk lasèng rè. Makè sapa tao ma'naè dâi? Kadhâng ponapa? Ta'wil mèmpè kènto ta' sasowai bân napa sè èpèkkèr. Conto, rèng nyala budhâjâ makè taro'na bâdâ dhâbu, mon bâdâ orèng èkamèmpè abhângkang, jhubâ' napa bhâghus? Jhubâ'. Jhâ' abhângkang. Pagghun bâ ngoca' sampèyan, ta' osa abhângkang. Ta' kalambhiyân bhâi ma'naè. Sossa rè. Bâdâ orèng matè, èma'naè temmo abhângkang, pas ngoca', "Dhu, wa jhubâ' la iyâ, wa ta' kalambhiyân, pa wa sossa." Padahal sè èkamèmpè kèyaè. Berarti kèyaè ro ghi' rajâ dhusa, èko. Dhu, abân dhibi' pas bârâmma jârèya. Nèng è dâlem kètab Ta'wilul Ahlam, karangan èpon Ibnu Sirin, mon bâdâ orèng èkamèmpè, makè nèng è Masjidil Haram, pas èkamèmpè abhângkang. Orèng atowaf abhângkang, è Masjid Nabawi abhângkang, ka'dissa' nèng è dâlem dhâbu, "Raja'a ka yaumi waladathu ummuhu." Orèng ghânèka mon marè ibadah, bhâkal molèya persis padâ bân bhâji' sè abhângkang ta' ngangghuy kalambhi, artèna tadâ' dhusana sakalè. Allah, ta' la jhâu. Sè ghi' bhuru sossa ternyata padâ dhusana sakalè. Jhâu, Pak. Bâdâ orèng amèmpè biyasana mon mèmpè sapè, tebâ embi'. Bâdâ orèng amèmpè embi', pas ngoca', Bi' sènga', rè. Na', sènga', rè. Sènga'. Jhâ' sapa sè aberri' tao. Jârèya lopot. Mangkana mon ghulâ bân sampèyan, ma', ta' langkong. Mon bâdâ ponapa, jhâ' ma'naè jhubâ', ngèrèng ma'naè bâdâ mano', no' kowek, pas bâdâ rèng matè. Wah, ngoca', "Matè, rè, matè, rè." Dhâddhi malaèkat nèka nyambut nyabâ, napa can no' kowek? Èngghi, ta' ollè. Mon ghun sanèka, ollè, ca'èpon Bahtsul Masail. Biyasana. Biyasana bâdâ rèng matè mon nga' rèya, ollè. Jhâ' ghun biyasana. Parkara kèng lopot, ta' masalah. Ghulâ sè konjhângan ka Malaysia, nèka ternyata bâdâ sèttong daerah, ano dhâng-dhâng malolo. Ghulâ ngoca' ka sè nerrangaghi panèka, "Pak, napa, Kèyaè?" "Mon no' dhâng-dhâng nèka biyasana bâdâ rèng matè, Pak." "Matè malolo, ghi' jhâ' no' dhâng-dhâng malolo, nèka." Ara, ta' la lopot. Lopot. Bâdâ orèng entar jhâlânan, kor la tatemmo bân olar, jhâ' mangkat. Arapa? Ta' kèra sukses jhâ' urusanna. Iyâ ma' sukses jhâ' ta' mangkat, bhâi. Jhâ' ma'naè ta' saè, ma'naè saè. Kenapa? Sugesti. "Ana inda dhanni abdi bi." Engko' apa can sangka'na tang kabulâ. Mon tang kabulâ nyangka bhâghus, bi' engko' èberri'na bhâghus. Mon tang kabulâ nyangka jhubâ', bi' engko' èberri'na jhubâ'. Mangkana sugesti, jhâ' abhânta'an bâ' jhubâ'. "Innal bala'a muwakkalun bil mantiq." Musibah nèka banyak terjadi gara-gara bhânta. Mangkana mon bâdâ rèng abhânta bhâghus, ta' osa tola', langsung amin. Duh, ma' jhân jhâjhâ bân kana', kowa. Langsung pas ngoca', "Amin." Tana nyaman. Pas ghi' ngoca', "Duh, ma' jhân jhâjhâ bân kè." Iyâ, bân ta' tao. Tang-otangan lu-bulu. Alu-bulu jârèya, Pak, alu-bulu. Bâsaghi, tarèng otang ta' lem arè, kreditan ta' lem arè. Apa? Ongghuwân. Anapa? "Innal bala'a muwakkalun bil mantiq." Musibah nèka terjadi gara-gara Torè, ini kisah nyata. Ini belum pernah saya ceritakan, insya Allah. Nèka kisah nyata. Sanèka. Kaulâ andi' kanca. Ghi kanca kaulâ nèka bilân luar biasa para rabu. Nèka bâk lebur maca sholawat. Orèngnga ta' andi' pèssè mangkada ka Mekkah. Pas kaka'an ka'dinto, para rabu, kaka'an ka'dinto mèyosa ka Mekkah di taon itu. Dhibi'in entar. Long-nolongè dâpor. San pon long-nolongè dâpor, kanca kaulâ nè lakè', pangoca' ka sè dâpor, "Taon dâteng ngallè ka roma." Ghâjâ' èca'-koca'è bi' orèng, "Bu apa? Mon ta' kèng ghighina ghi' sè jhuwâl." Ta' kèng ghighina ghi' sè jhuwâl mangkana ka Mekkah, dhu dâ' emma' kakè. Ah, taon dâteng pinda ka roma. Ternyata para rabu è taon dâteng panèka, orèng panèka pas bâdâ sèttong ajhi sè bhur-hutang budi ka orèng ghâpanèka, pas èpaberangkat ka Mekkah, pojhur bâktona ka'dinto waiting list, 2008 akhirnya orèng ka'dinto mangkat. Ghun prèi sataon kè polana bâdâ waiting list ghânèka. 2006 nyetor, 2007 waiting list, 2008 pas mangkat. Ghânèka ghâjâ' nangès para rabu, padahal ta' andi' napa. Gara-gara napa? Taon dâteng pinda ka roma pon. Kan iyâ. Apa? Ajhi nunut. Jombang ro, sakèng polana asongko ajhi mon adhu. Pèco-koco. Jhi mohon tolos, jhâ' sakèng kanto. Jhi mohon tolos. Polana asongko ajhi mon èco-koco, apalagi ta' mangkat. Pas ngoca', "Ko' mon satèya mangkat." Mangkadhâ ko' mon satèya. Di-budina, orèng berangkat ka Sukolilo, ghânèka noro' kèya ka Sukolilo, naksi. Andi' pèssè? Ta' andi'. Orèng ngènep è Sukolilo, ghânèka neng-enneng. Orèng berangkat ka Juanda, noro' kèya berangkat ka Juanda. Orèng ongghâ ka attas pesawat, ghânèka dur ongghâ ka attas pesawat. È bâktona ka'dinto, ketua kloterra teppa' tarètanna embu' kaulâ, majâdhi' kaulâ, ka Bakesra nèng è Jombang. Nyamana Haji Baidowi. È bâkto ghânèka, èpadhâddhi ketua kloter. San pon ongghâ ka pesawat nèka dâ' rèng ro-ngarowa. Di-budina ketua kloter nèka nyongngo' sènèngan anggota ghâruwa. Pas bâdâna orèng ta' seragam kadhibi'ân. Ètanya'aghi, "Sampèyan nèka haji, yâ?" "Èngghi." Ma' ta' ngangghuy seragam, yâ. Jhâ' ghulâ ta' majâr. Lho, lho, lho. Sampèyan ta' andi' dokumen, ta' andi' dokumen resmi. Enten, yâ. Boh, ma' pas bisa sampèyan ongghâ ka pesawat. Jhâ' tadâ' rèng ghur-negghur. Enga' sampèyan lambâ' Haji Nunut. Jomma. Haji Nunut ghulâ ghi' mondhuk. Majâdhi ghulâ katowa kalotarra. Ka Pak Kesra, Haji Ahmad Baidowi. Ghi' odi' mangkèn. Jâdhi tarètan embu' ghulâ. Alim. Dhâddhi ghâridhu, pon. Dhu' remma rè, dhu' remma rè. Arè mon ta' andi' dokumen, arèya pamarènta Indonesia, budhu rè ka pamarènta Arab. Akhèr ponapa? Èpamolè. Sanè pamolè, èokom. Taon sè dâtengnga, bânnya' pabrik roko' sè maberangkata. Ongghâ hajji akhèr resmi. Mayu kan bâbângan. Peddhiyâghi mangkata ko'. Mon ta' èpenteng, yâ. Anapa? Bâk ragu. Orèng nèka mon mantep para rabu, orèng nèka mon bâdâ keyakinan, nèka insyaallah ka'dinto para rabu bhâkal èpamustajab. Du'ana rèng lambâ' bân rèng mangkèn nèka padâ. Bhidhâna ghun napa? Yakin. Du'ana rèng lambâ' nèka ghâs mandhi, nèng. Mangkèn jhâng-lanjhâng ta' patè mandhi. Anapa? Ta' patè bâdâ keyakinan. Dhimèn ngènto èberri' aèng sagellas, yâ, wa' bâlâddhâ bâdâ è lacor. Mangkat kakè, yâ, sènga' jhâ' mundur, mundur salangka, kapè. Èberri' aèng enga' panèka para rabu, maju entar ka Bâlândhâ. Tadâ' sè mundur salangka. Anapa? Tako' kapè. Ètèmbak, ta' mandhi, bhunten. Ta' teddhung. Coba mangkèn, parèngè aèng, bân kèyaè. Yâ, mangkat, bisa, berangkat, bisa. Wa' moso bâdâ bisa. Ta' madhâbu santrèna. Miyos dhibi'. Ghulâ sè patèna sampèyan nyaman makè. Bâdâ compo'. Apa ca'-kacca' rèng mangkèn jhâ' la pola. Apa jhâ' rèng bâdâ orèng merantau ka Kalimantan, èparèngè mal-amalan bi' ustad, bi' kèyaèna. Yâ, dong, bâca rèya. Bân mèlè lancar rejekkèna. Èkala' mon èkala'. Kèng coba apa pesawat, ternyata pas aghâjâ' sakanca'an. Makaè bâli mal-amalan lancar rejekkèna. Cuma mon orèng bâgi kan, kok jhâ' makaè ta' andi' apa. Ruwet mangkèn nèka, Ma. Ruwet, ruwet. Arè sè ta' mandhi nèka bânnè mal-amal, Ma. Mon mal-amal la ghuru dâri Kanjeng Nabi, dâri rèng li-wali, dâri para sahabat. Woh, kèng orèng la bânnya' konsè. Anapa? Ta' matè, yâ. Nèka Kanjeng Nabi nèka. Sè mangkèn Maulid Nabi. Mangkèn panèka para rabu Maulid Nabi. Kanjeng Nabi nèka mon adu'a para rabu, la parnyo'onan terros, kontinu, kontinu, kontinu. Sella kapèpèt, du'ana ghâs-ghâs. È perang Badar, sè pas mennang. Kanjeng Nabi pon adu'a sapanèka, "Ya Allah, mènabi perang samangkèn pas kala, ta' kèra bâdâ rèng nyembhâ ajunan polè." Arè, Dâ' nyaman du'a emergency. Du'a kapèpèt. Arèng la nempowaghi, jadi. Mènabi sobbhu, mènabi kala perang samangkèn, ta' kèra bâdâ rèng nyembhâ ajunan. Kenapa sampai adu'a ngapa nèka? Moso aèbuwân. Anggota dhibi' nèng 313. Dhi-budhina apa yang terjadi? Kalabân du'a ghâs-nolghâs kadhi ka'dinto, Allah menurunkan bala tentara malaikat. Iyâ, jhâ' malaèkat. Aperrang bân manossa. Pas kopessaghi gini. Nah, èpakarè. Aduh. Mon bâbâ rèng bhunten, san sossa nyarèya tasbih, san bhunga èlang bânnè tasbih. Siya, mon sossa, kèjhâ' mator ka kèyaè. Kèyaè, isma mator. Ap? Abdhina rajâ otang. Kosokan? Nyona mala-mala. Bâdâ shalawat papona otang jârèya. Ponapa, lho? Shalawat nariyah. Sanapa kalè, lho? 4444. Pas mator, mon talambâs 5000 ta' napa. Bisa èberri' 4444 mènta 5000. Arapa? Polana sossa. Èbâca ongghu 4444. Alhamdulillah, ora rabu lè sabulân pona otang. Sanna pona, tompes mon bi' tasbihna ta' èbâca polè. Ènga' ri-bâri' lèndur. Kajâ' rèng bânnya' rèng mellè tasbih. È lèndur. Arapa? Ngètè'. Tako' kadhâ' palu. Mangkèn abit ghâllu dâ' lèndur. La dâ' apa? Ta' songsang ontong bân Pangèran jâ' pon. Apa nèka jârèya kèra parlo, Pak? Iyâ. Kèng pojhur bâdâ musibah, mon dâ' musibah ta' kèra nganggep Pangèran. Aduh, jhâ' ghân-ghâring bâlâ ngadudu. Ya Allah, iyâ. Ri-bâri' dâ' emma, Cong. Pon, terakhir. Nomor tello'. Napa ma'nana ayat Al-Qur'an sè èmaos bhâdhân kaulâ ghellâ', sè èbâca bhâdhân kaulâ ghellâ'? Sè terakhir èngghi ka'dinto, omor nèka ka'dinto padâ bân paddhi. Èarè' bân ko' sabulân aghi'. Arèya paddhi la ghântheng. Ternyata ècapo' musibah bân Allah. Ternyata ta' sampè' sabulân. Terep. Sami sareng omor para rabu. Bâdâ orèng polana ghi' ngodâ, "Ambin engko' ghi'. Kanjeng Nabi 63, engko' ghi' omor 40. Aghi' korang bârâmpa, ghi' korang 10." Abit. Èkala' kandhâ'. Omor nèka ta' padâ bân nyarè' paddhi. Bârâmma? Padâ bân orèng namen jhâghung. Mon nyarè' paddhi nèka mon sè towa ta' kèra èarè'. Mon sè towa èarè', mon sè ngodâ ta' kèra èarè', towa ghâllu. Mon jhâghung, ètemmo. Sè ngodâ kadhâng. Bâdâ remma, ètono ro. Sè towa ta' adâ', ta' nemmè tolong. Persis, conto, polè, padâ bân nyèyor. Dhâddhi ponapa nyèyor? Nyèyor nèka para rabu sè ghâgghâr kadhâ' kadhâng bâlulu. Ghi' kènè' ghâgghâr kadhâ'. Bâji', matè, Pak. Bâdâ sè S3, dâ-ngodâ. Bâgiyân dâ-ngodâ, la ta' adâ', SMA, SMP, dâ' omor. Sè towa, ta' nembè patoron. Anapa? Abit sè nangghâ' mantan. Sè seppo, la ta' nem matè. Sè dâ-ngodâ terapas. Allah, para rabu. Nèka, nèka, nèka. Torè du'aaghi, du'aaghi. Kèyaè dhâr lanjhâng omor, amin. Ajunan dhâr lanjhâng omor, amin. Dhâr ghi' parèng sehat, amin. Kèng sènga', nè, ghulâ terro matora, pong-pong nèka bâdâ Maulid Nabi, ghulâ terro matora. Orèng nèka bisa èobâ nasibbhâ, asalkan sèttong. Ènga' ini, ghulâ bâri' nasibbhâ makè. Pong ènjhâng. Yâ, ènjhâng ta' kèra maju, jhâ' makè bâri' napa. Ghulâ carèta, cerita terakhir, cerita penutup. Closing. Nabi Khidir dhimèn pernah acarèta. Ghulâ bân sampèyan ta' teman-teman kita, boleh ghulâ. Atau nonton pasap, iki. Pasap, ghulâ. Mon ketemu bân Nabi Khidir, teman. Nabi Khidir pernah adhâbu sanèka, "Sa'altu jami'al anbiya alaihimussalam, kaifa yakunul abdu minas su'ada, wa qad sabaqa alaihil qawlu annahu minal asyqiya." Ghulâ pernah atanya ka sakabbhiyânna nabi, ma' bisa. Ghulâ langsung pas maknana rèng èlabhu dhâjâ. Ma' bisa. Bâdâ orèng èlabhu dhâjâ. Èbâdâddhi rèng ontong, ontong è dhunnya, ontong neng akhèrat. Padahal è buku takdirra rèng èlabhu dhâjâ ghânèka orèng calaka. Calaka è dhunnya, calaka neng akhèrat. Ma' bisa èobâ, ma' bisa. Walam yujibni ahadun. Fasakatal jami'. Walam yujibni ahadun. Sakabbhiyânna para nabi, dâ' sè ajâwâb ka kaulâ, lemah neng-enneng kabbhi, dâ' sè bângal ajâwâb. Wa sa'altu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Pas kaulâ atanya ka Nabi Muhammad tentang masalah panèka. Ternyata Nabi Muhammad ka'dinto pas ajâwâb, "Innama yakunu dzalika bis-sholati alayya." Itu bisa terjadi. Rèng calaka neng takdirra èpadhâddhi orèng ontong èobâ gara-gara lebur maca sholawat ka dhân kaulâ. Oh, dhâddhi pacalaka'en orèngnga, pabudhuwin orèngnga, mon lebur maos sholawat ka Kanjeng Nabi, èobâ bhâkal dhâddhi orèng ontong. Nèka, ro-ro teka hajat kabbhi, è bâbâ, pabânnya' maca sholawat dhâr teka hajat. Èngghi, ta' para' pèlèyan, pon. Bânnya' maca sholawat, Pak Ismail. Dhâr teka hajat sampèyan. Èngghi, torè. Sholawat, sholawat. Sè ta' pèlèya padâ. Andi'-andi' otang sholawat. Yâ pon Ki Mas Duki Mahfud. Angka' tanang mon marè maca sholawat 1000. Sholawat sè nèka dâri Ki Mas Duki Mahfud. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Adâ' pon. San marè maca 1000, angka' tanangnga. "Ya Allah, abdhina terro abinè polè." Jhâ' rèng kabbhi, jhâ' bur-lebur kabbhi. Iku sebutannya lebur rèng tako. Ta' maksud. Dhâddhi ompama, "Ya Allah, bhâdhân kaulâ terro nyèra otang, nyèra jhâjhân." Insyaallah. Enten, iki dhâbuna Ki Mas Duki Mahfud. 1000. Mon cè' kapèpèt, dâ, bâdâ kemauan cè' kerrassa, cè' kapèpèt, dhâbuna Ki Mas Duki Mahfud, 10.000. 10.000. Yâ, mon toju', yâ, atorè, mon bisa. Apa ta' bisa jâgâ, Pak? Yâ, mon ta' toju'â, ghu'-lagghu' sarè samalem sampè' 10.000, angka' tanangnga, pas dibâca. "Ya Allah, ana' abdhina ta' ghellem mondhuk, paperna'aghi mondhuk." Pernah. Nèka dhâbuna Mas Tugi Mahfud, Rais Am PBNU, almarhum ampon. Mon ka'dinto, èparra Gus Mus, Kiai Haji Mustafa Bisri, èpar. Iyâ. Dhâr manfaat, dhâr barokah. Ampon saka'dinto, bisa kedua, makè kursi itu, boy. Kaulâ du'aaghi, yâ, cellep-cellep nè, kabbhi nè. Rèng yâ, muda jâ, cellep sampèyan dhâri ghântèna sowarghâ kaulâ. Sanèka, ampon kaulâ toronna, biser. Kami ghellem yâ, ghânèka. Moghâ bâdâ manfaat, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.